Cara bongkar notebook Acer 14 Z1401. Buka semua baut yang ada, bautnya buka. Pakai pengukit atau ini juga bisa. Obeng elektrik boleh, obeng manual boleh. Kita mulai saja. Pastikan semua baut terbuka. Buka dengan pengukit semuanya.
Bentar lagi bikin video. Ya, ini dalamnya Lenovo Acer 14 seri Z1401. Ya, seperti ini hasilnya, dan ini sangat kotor sekali, ini nggak kelihatan ya. Nah, ini kotor sekali. Ini karena cahaya lampu jadi nggak kelihatan kotor. Harddisk, RAM, akan coba copot dulu. Baterai, yang satunya hitam, ganjel. Ternyata ini hanya satu slot. Pakai Skynic ini. Skynic mana ya? Nah, ini. Dan kita akan upgrade RAM-nya menjadi 4 GB, dan untuk disknya kita ganti memakai SSD. SSD-nya pakai SSD 256. Bikin. Dan memorinya pakai Skynic 4 GB. Si segel. Oke, kita akan mulai. Copot dulu.
Ini DVD-nya. Dan untuk penggantinya ini ganti dengan ini. Pasang begini. Nah, seperti ini. Dan untuk ini di sini ya. Nah, coba kita pasang dulu. Nah, lanjut pemasangan. Ini ada selah. Kita kasih agar tidak bergerak. Sini. Lanjut pasang sini. Oke. Drum. Empat giga. Nah, ini. Oke.
baut ada yang terlupa. Kita pasang di sini. Oke. Nah, ini motor.
Kita akan tes running. Kita coba tes. Waduh, kemana nggak bisa tidur. Masuk arti satu ini. Mah, tolong gue. Apa ya? Apa ya? Masih aku beli itu loh. Aku ngerekam ki jadi ganti-ganti. Udah beli kabeh kok. Ini kok ngomongnya. Apa mas? Oh. Masuk bios. Apa itu masih kok ya? Kita akan beli yang 256.
Nah, pengen macak tol. Kan boleh pilihannya. Ya Allah mah itu dengan ini kayak gitu. Aku ngulang-ngulang terus harta. Mau berapa? Hah? 20. Gimana ya? Iya. Mau tidur. Sakit gigi. Siapa? Ini. Oh, gila, sama itu ya. Kuping sih. Tiga puluh. Iya. Sama. Kesehatan 9 di mana? Terus 11 51 36 16. 0896 11 51 36 16. Ya. Hah, apa bener pengen meneh?